Namo Buddhaya. Icche janibonge satjon manuj purbo jonomot ikko gui gado bidirit bore sumine sumi sibere dibidi icchun 7 din song roye. Guibo se gatto bidire. Ebong se guibo je no more, satjone hi kormo phol bhugi peyon, siyan ami icche dole janibong. Te tumi hodagan aja gorong bekkan mon di suniba. Bhogoban Buddho idu balok durottun satjon Buddhor bhikkhu dhormo hoda suniballe ba Buddho dorsonotte etton. Ette ette pottan durot onar karone ada podot enei ret onei oi ekkan adamot royondi. Sei adamot enei dayokkune ikko guha elode ba gat ai, badol hat jiyanye guri hoi sidikke ikko gat elo. Sei gattut thebar moton dol poribesh elo. Siyot tarare bichchun padedon. Satjone siyot retto hadene hade benne porone dayokkune siyong dibatte icchun. Tarayo se gattuttun jagine jagi sande ikko pattor banginei doranot pocchegi. Tara bidirittun hub tilidi selak, tilidinei pele nw parlak. Adammiuniyo jiddur paron gatto se sillo hogebar selak, hogei nw parilak. Hogei jekke nw paron guribar do hissu nei. Satjone dukkor bisoy, iyan mui bhuli jeyong, iyan olode mui Tripitok Somogrottun pocchung parapang ek polla. Te mui pajjon nahi satjon hoi nw parongor, jai hok, pajjon ba satjon odok ai. Te tara se gattut siyong jekke di nw paron, ei siyot ek sapta song tara hadi peyon. Ek sapta pore bili se sillo gai gai juri pocchegoi. Juri purinei te siyottun bekkun pet hauluk hauluk oyon. Pet side side guri durbol guri bol pocche guri nilonni. Nilinei tarare te dayokkune seba gollak, siyong habelak. Siyong habene habe doromoro gurinei te Bhogoban Buddho idu jeyon. Bhogoban Buddho idu jeinei jei Bhogoban Buddho kusol binimoy gurilo, "Bhikkhu lok, huttun eccho, gom ago na nei, gome dale lummogi na no lummogi?" Siyan olode Buddho unor olode siyan dhormo tar niyom sobab kusol binimoy gorana. Te bhikkhuni honde, "Probhu, ami gom agi, gome dale icche, kintu ada podot ekkan durgotona ghotte amar." Te bistarito jiyan ghotte siyan bekkan bangi holak Bhogoban Buddhore. Te pijir gollakke, "Probhu, amar iyan hon jonomor kormo phol, hon kormo phole ami iyan bhugi pelong?" Bhogoban Buddho hotte, "Suno sale bhikkhu lok, mui tomare se purbo jonomo hoda bangi hong." Hoide ek somoy ekkan adamot hoide satjon elak, satjon nahi pajjon bhuli jeyong, jai hok diyanottun ekkan mone durinei lobade ai. Tara elakke guru sorainne, guru sora jeinei je ekkan bamot ekkan jagat, siyot ikko gui lagap peyon. Guibore loradon duri pallei, hele hebongoi ai hodar hodar ekkan rani hebongoi ba sidikke gurinei. Hintu gui sappo poran bajebatte dore dabader, dabade de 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 otorayo lorinei jeyon, ikko surung gat peyegoi, sigon gat obode ai. Gatto penei pei guibo se gattut summegoi. Gatto bidire sumine sumi etara hub benne selak, tani selak, noi, nigile nw paron. Te dibidi icchun tara se gattut. Gattut dibidi enei tara aro 7 din song nana jagat guru sorenei 7 dino madat aro tara se bammut guru sora lummonni. Guru sora enei te monot utte se guibore dibi donne se dibibo. Dibi dibo huline huli guibo bejerabo. Taro pet hauluk oye, pet side onei oi, ekkore bol pocche hiye oye. Doro uju, muano ujut agegi bejerabo. Te huli dinei negelelak, hi bile tarattun sip puri utte, mari nw paron. Nw marinei te iriddun guibore. Irit dinedi jeredi sei guibo jelogoi. Mane tara no maron ijebe bacche guibo. Bajinei baji te tara bobo songsarot gutte gutte tara ei hoide ei jibonot hoide tumi sei rakhalun olode tumi sei kormo pholan hoide iho jibonot bhugi piyogi. Iho jibonot dinei tumi se kormoan bhugi piyo. So ebol hotte bhikkhulok kormo phol hoto osintoniyo. Te kormo phol sinte guribore noi je hoide kormo phol thum nei. Te Bhogoban Buddho iyanye gurinei hoye. Te aro Suprobuddho ortat Buddhor grihi sorbo, ei Goba Devi ba Josodhora bappo jekkene Buddhore pot atkenei Bhogoban Buddho tare bobissotbani gocche, 7 din pore te padalot sumiboi. Siyot desona dede Bhogoban Buddho, na ontorikke, na padale, na somudro gorbe, ortat na agajot, na padalot, na hoide somudro madi bidire, hono jagat hoide kormo pholottun rokka nei. Bhogoban Buddho sidik guri hoye. Ortat ama kormo pholottun ami agajot teleyo baji nw paribong, sagoro bidire, pani bidire teleyo baji nw paribong, madi bidire, padalot teleyo baji nw paribong. Kormo pholan hoide bhoga porei pore. Te ebabe gurinei Bhogoban Buddho tarare nana tarar upojogi gurinei dhormo desona di. Dhormo desona dinei tara bodoi mukti oyonnoi. Thik sidikke gurinei jara suni elok, amar iyanye kormo phol honodin honde no pare, kormo phol bhuga pore, icche ok kelle ok ek somoy bhuga pore. Senotte amattun usit olode gom pode thana, sob somoy poror upokar, nijor upokar oi para, sob somoy se sintello thana. Ekbare mono bidire ikko gocche para, ikko sojjo bije parayo pap asroy no dena mono bidire. Mono bidire jekke pap asroy dile siyan ekka ekka guri dangor oi. Jen nahi parangi udede bili manujor. Hulle guri guri borodo sannye guri, gameji pora sannye guri dega dibo. Gameji pora sannye guri dega dinei sibe dangor ode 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 goda iyan hene jai oi. Thik sannye sigon guri kormo pholaniyo dangor ode ode hoide mane goda graj gore. Siyani buk gotte gotte goda kolpokal song, kolpo kolpantor duri buga pore. Ar hoide tui homole hoide mukti pottan pebe. Haje gom sobab poi tenetei bobissottano gom obo, bottomanan gom ole, te bobissottan gom ole nirban muktiyan lab oi. Senettei jara porore upohar guriye, tara sittobo sob somoi poro upogar chetona thebo. Jara haddo drobbor lolup, haddo drobbor proti trishna, siun tarar aro porane mai bobissodedi. Jara sur guriye, icche sigon ekkan jinis manjottun sur gurile, aro hille sittun ekka dangor jinis sur guribar mone hobo. Iyanye gurinei suror bappan jekke briddhi pebo, tar suro sobabpan thei jebogoi. Ekkan sujug pele sur guribar mone hobo. Tar sompotti teleyo sur guribar mone hobo. Te idikke gurinei jara dan sil bhabona goron, tarar siyan din din briddhi pai. Ei mot heye manye sidikke mot hei hei jeredi mot hebar mone hoi. Mot hei no pele gai gai mottan monot ude.